api, dari api ka api, dari angin, angin, angin. Anu dari aia tu ko tulang. An dari angin, nan dari angin tu ko urek. An dari tanah tu ko dagiang. An dari api tu ko darah. Alai, api, angin, aia, tanah, dasarnyo dari Nur Muhammad. Nah, Nur Muhammad karajo Allah, sipaik Allah. Nur Muhammad itu alam, karajo Allah, bukan Allah. Sipaik Allah, Nur Muhammad yang dijadikanlah pertama sekali. Dijadikan Tuhan yang pertama sekali Muhammad. Dari Muhammad, lahia api. Dari api, lahia aia. Dari aia, angin. Dari angin, lahia aia. Dari aia, lahia tanah. Dari tanah dijadikan Adam. Ha, ko awak, ko Adam. Lah bantuak urang awak kini ko. Min ha, min da, min kapalo, ha di dado, min di pinggo, dari min ha, min da Muhammadun. Asa dari Muhammad. Ah, baco pulang ko tu, ulang cawan.